San Lucas Kapitulo 2. Kadagiti nga aldaw impaulog ni Emperador Augusto, tibilin ang mailista ti amin nga umili iti imperyo ti Roma. Daytoy ti umuna a census ana aramid idi madama a gobernador ni Quirino ijay Syria. Iti kasta, napan ti tunggal maysa iti ili na tapno agpalistada. Agsipod ta nagtaod ni Jose iti kapututan ni David, pimmanaw iti ili a Nazaret ijay Galilea, ket napan iti ili a Bethlehem ijay Judea. Ijay Bethlehem ti nakayanakan ni Ari David. Kadwa ni Jose ni Maria ana itulag nga asawain na iti panagdalyasat na. Masikog idi ni Maria, ket idi addada ijay Bethlehem, dimteng ti oras a panagpasngay na. Inyanak na ti inauna nga anak na, alalaki ket binungon na iti lampin, sana impaidda iti kulluong, tawan pagyananda iti pagdagdagusan. Iti dayta apaset ti pagilian, adda sumagmamano nga agpaspastor, nga adda idi iti away, nga agbambantay kadagiti karnero da iti rabii. Nagparang kadakwada ti maysa nga anghel ti Apo, ket sinilnagan ida ti dayag ti Apo. Napalalo ti buteng da, ngem kinuna ti anghel kadakwada, di kay agbuteng. Addaak ditoy amangyeg kadakadayo iti naimbag adamag a pakaragsakan nyo. Wen, da kayo ken dagiti amin at tattao. Itangal daw ditoy ili ni David, na ipasngay ti mangisalakan kada kayo, ni Kristo nga Apo. Daytoy ti pagilasinan nyo. Masarakan yun to ti maysa nga ubing a nabungon iti lampin ken nakaidda iti kulluong. Pagamuan a dadakkel a nailangitan a bunggoy a nagparang iti asideg ti anghel. Ikankantada dagiti pagdaydayaw iti Dios. Gloria iti Dios iti kangatuan a langit, ket ditoy daga kapya kental na kadagiti tattao a pakaragsakan na. Apaman a nakapanaw dagiti angheles nga agsubli sa dilangit, kinuna dagiti agpaspastor iti maysa ken maysa, hintayon iji Bethlehem, hintayo kitain daytoy napasamak nga impakaammo ti Apo kada tayo. Nagdardaras da nga rod anapan. Nasarakan da Maria ken Jose ken tuubing a nakaidda iti kulluong. Idi makita da ti maladaga, sinarita da kadakwada ti imbaga ti anghel maipapan iti ubing. Nasdaaw amin a nakangngeg iti impadamag da. Tinandaanan ken pinampamnunot ni Maria amin dagitoy. Nagsubli dagiti agpaspastor a mangikangkanta kadagiti pagdaydayaw iti Dios gapu kadagiti amin a nangneg ken nakita da. Napasamak ti amin kas imbaga kadakwada ti anghel. Kalpasan ti 8 aldaw, dimteng ti tiyempo apan nakakugit ti ubing, ket napanaganan iti Jesus. Daytoy ti impanagan kenkuana ti anghel sakbay ti pannakainaw na. Dimteng ti tiyempo apan ang tungpal da Jose ken Maria iti seremonya ti pannakadalus, kas mayanurot iti linteg ni Moises. Impandang nga rod ti ubing ijay Jerusalem, tapno idaton da ti Apo, kas nailanad iti linteg ti Apo. Maidaton iti Apo iti amin nga inuana a lalaki. Napanda tapno mangidatag da met iti sakrifisyo asa nga paris a pagaw wenno 2 a sibong ti kalapati, kas mayanurot iti linteg ti Apo. Iti dayta a tiyempo, adala kay nga agnagan Simeon nga agnaed ijay Jerusalem. Naimbag ken managbuteng iti Dios ket padaanan na ti pannakaisalakan ti Israel. Adda kenkuana ti Espiritu Santo. Impaltiing kenkuana ti Espiritu Santo adin tumatay agingga iti makita na ti Kristo nga ingkari ti Apo. Babaen iti panangidalan ti Espiritu, simrek ni Simeon iti templo. Idi impandag iti naganak ti ubing a Jesus ijay templo tapno aramiden da kenkuana ti imbilin ti linteg, sinakroy ni Simeon ti ubing ket nagyaman iti Dios. Kinanana, ita ta tinungpalmon ti karim o Apo,
Palubusamon a pumusay, asitatal na to'y adipen mo. Tanakita kon kadagiti bukod ko a mata, ti panangisalakan mo. Nga insaganam iti imatang dagiti amin at tao. May sa asilaw ang mangipakaamo kadagiti hentil ti pagayatam. Ken mangyeg iti dayaw iti ilim nga Israel. Nasdaaw dagiti naganak iti ubing iti sinao ni Simeon maipapan kenkwana. Binindisyonan ida ni Simeon. Pinili ti Dios daytoy nga ubing apaka dadaelan ken pakaisalakanan ti adu iti Israel. Kinuna na ken ni Maria. Na ituding a pagilasinan a supyaten to ti adu at tao. Iti kasta mailatakto dagiti nalimed a pampanunot da ket tapusom salputen to ti ladingit akas natadem a kampilan. Adamit may sa propeta bakit unayen, iso ni Ana nga anak ni Fanuel, iti tribo ti Aser. 7 atawen a nagdenada iti asawa na, ket 84 atawenen a nabalo. Saan a pimmanaw iti templo. Aldaw rabi nagdaydayaw iti Dios, nagayayonar ken nagkarkararagda. Iti daydimet la nga oras simangpet ni Ana ket nagyaman iti Dios a nagsao may papan itubing kadagiti amin nga agururay iti panagwayawaya ti Dios iti Jerusalem. Iti naarami den da Jose ken Maria ti amin nga ipaanurot ti linteg ti Apo, nagsublida iti ilid da Nazaret ijay Galilea. Dimmakkel ken pimmigsa ti ubing, napnuan iti sirib ket adda kenkwana ti parabor ti Dios. Tinawen a mapan dagiti naganak ken ni Jesus ijay Jerusalem iti piesta iti Paskwa. Iti agtawen ni Jesus iti 12 napanda na ki fiesta akas kadawiyanda. Iti nalpas ti fiesta ket agaw-awid dan nagbati ni Jesus iti Jerusalem at di ammo dagiti naganak kenkwana. Impagarup da nga adda iti bunggoy da. May sangal daw da magmagna idi madlaw da nga awan ni Jesus. Iso sinapsapul da kadagiti kakabagyan ken gagayyem da. Agsipod tadi da masarakan, nagsublida ijay Jerusalem tapno sa pulen de sadyay. Iti may katlungal daw nasarakan da ni Jesus ijay templo. Makikatkatugaw kadagiti mamaestro a Hudyo. Agdengdengeg ken agsalsaludsod kadakwada. Nagsiddaw amin ang nakangeg ken kuana gapu kadagiti na insiriban asungbat na. Nasdaaw dagiti naganak ken kuana idi makita da. Anak ko, kinuna ti inana. Apay nga inaramin mo daytoy kada kami. Kasta unay ti damag mi ken ni amam amang birbirok ken ka. Apay aya binirbirok dak sinong insungbat ni Jesus. Diyo ka di ammo ang masapol nga addaak iti balay ni amak. Ngem di danawatan timbaga na kadakwada. Nakikuyog ni Jesus kadakwada a nagawid iti Nazaret ket sadyay nagbalin a natulnog nga anak. Sinalimitmitan amin dagitoy ni inana iti puso na. Dimmakkel ni Jesus iti bagi ken nagbalin a masirib. Naiayaw ken kuana ti Dios ken dagiti tattao.